Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj muam txhua tus. Hnub no kuv zoo siab kawg nkaus uas kuv rov qab tau tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau saum huab saum cua no thiab yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li hnub no kuv yuav coj caw peb tag nrho cov phooj cov ywg los yog cov nkauj muam yawm yij txhua tus los nrog kuv saib peb lub zos no na. Hnub no kuj yog ib hnub tshav ntuj tuaj ci ntuas li qhov nej pom no thiab. Pos huab los tau ib tog hli no lawm ces nyuam qhuav tshav ntuj tau nag hmo thiab hnub no ib hnub xwb. Hnub no los puas tseem yuav tshav pov khawv thiab na. Ces yog li hnub no kuv thiaj li los thaij peb lub zos Pham Ej no rau nej sawv daws tau saib no cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb lub zos ces nyob dai dai qhuav li qhov nej pom no xwb, nyob rau pem toj siab hav zoov ntsuab xwb xiab li qhov nej pom no. Mus rau ib cag ob ncig cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau lub zos no kuj yog ua kev tsheb mus tshaj plaws mus rau tej liaj tej teb tag lawm na. Yav ntuj thaum ub mas cov laus ib txwm los nyob rau lub zos no mas hav zoov loj loj tej no hav ntseej xwb, tab sis los nyob ces neeg coob coob lawm ces muab tej hav zoov loj no ntov tag li lawm. Yav ntuj thaum ub cov laus los sab teb chaws Nyab Laj los mas nws muaj muaj khuab xib ces ua nplej yeej tsis tshua siav na. Ces cov laus los yeej ib txwm los nyob ces yeej tshaib tshaib plab tag zog na, los nyob rau lub zej lub zos no tshaib tshaib plab tag zog, tab sis los rau ob xyoos peb plaub xyoos no ces cov niam txiv laj mej pej xeem kuj yog ua tau noj tau haus xws li luag tej lawm thiab. Yav ntuj thaum ub nyob rau peb lub zos no kuj yog ib lub zos uas tsov rog nyob na, yog Vaj Pov lawv tej qub teb qub chaw puag thaum ub na, nyob rau lub zos Tsua Luv no na. Tab sis tam sim no ces kuj yog tiaj tus los mus lawm zoo kawg nkaus thiab. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij los yog cov phooj cov ywg kuj ib txwm nyob rau lub zos no mam li khiav qhov no mus rau puag Phu Noom na. Phu Noom ces yog lub dub dub puag tim no na, lub nruab nrab puag tim no na. Vaj Pov lawv lub khaib nyab hoom nyob rau puag tim no na. Lub tshav nyab hoom nyob rau puag saum tiaj tauj kiag ntag, nyob rau lub roob dub nruab nrab no na. Ntawm peb lub zej lub zos no nyob rau nruab nrab no kuj yog ib cag ob ncig muaj toj roob hauv pes thaiv quas tag li qhov nej pom no. Sab hnub tuaj yog sab no na, sab hnub tuaj yog sab no tab sis zoo li muaj muaj huab ces kuj tsis pom hnub zoo thiab, pom ci ci li qhov nej pom no xwb cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Yog li kuv coj nej los saib li no xwb cov phooj cov ywg, thov zam lub txim pub rau kuv thiab yom, kuv tseg ntev no tsis tau tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus li lawm, vim yog hais tias muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam, ntau tsav ntau yam yom, los sib cuam tshuam ces ua rau nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li, ces thiaj li tsis tau tuaj ntsib nej tseg ntev ntev no lawm los kuj nco nco nej txhua leej txhua tus kawg, tus nyob deb nyob ze kuj nco nej kawg nkaus li. Tshwj xeeb tshaj plaws kuv cov phooj ywg zoo ib txwm uas ua zoo rau kuv thiab kuv ua zoo rau nws kuj yog nco nco kawg nkaus li na. Noj los noj tsis qab, pw los pw tsis tsaug zog li na. Es yog li kuv coj nej los saib peb lub zej lub zos li no xwb, txawm hais tias saib ua dog dig xwb los thov zam lub txim pub rau kuv thiab na yom. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.